Halo guys, Welcome to the Pakcik. Jangan lupa nonton video ini sehingga habis Dan terus mendukung channel ini. Sebelum kita memulakan video kita pengen lihatkan Anda semua dengan HP Infinix GT 10 Pro. HP ini mempunyai 16GB of RAM, yaitu 8GB plus 8GB virtual RAM serta 600.000 benchmark, dan juga sesuai untuk bermain game-game heavy seperti Genshin, kereta, seterusnya COD, PUBG dan pelbagai lagi, serta swafoto yang sangat menarik perhatian untuk vlogging juga, untuk selfie dan pelbagai lagi kegunaan dengan harga hanya 3 juta rupiah, yaitu RM1.000. Dapatkannya di toko-toko yang berdekatan Anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dalam The Pakcik dan juga Ariel Lee. Assalamualaikum guys, apa kabar kalian? Semoga sehat-sehat selalu ya guys. Alhamdulillah kita bertemu lagi di channel The Pakcik, channel yang memberikan kita informasi, entertainment dan juga reaksi yang Jujur aja ya guys. Alhamdulillah, terima kasih kepada kalian yang terus mendukung channel ini sehingga ke hari ini, dan juga kepada teman-teman kita yang baru saja mampir ke channel The Pakcik, kita mengucapkan selamat datang, selamat bergabung. Insyaallah kita bakal bikin video yang terkini, terviral, terkeren, apa saja yang positif bakal kita sikat. Kali ini kita bakal mereaksi apa, Pakcik? Untuk hari ini kita pengen melihat berkenaan dengan kemerdekaan Indonesia secara rinci. Sebenarnya baru tahu Belanda berpegang kepada tarikh lain untuk kemerdekaan Indonesia. Wah, ini sejarah yang macam kita sendiri perlu tahu juga, dan juga ilmu baru bagi kita berkenaan dengan sejarah kemerdekaan daripada ML Studio. Iya, kita sebenarnya penasaran juga nih guys ya, gimana kemerdekaan Indonesia secara rinci yang dibuat oleh channelnya Malaysia ya, ya. Jadi kita dengerin ya, mungkin kalau ada apa-apa yang kalian bisa terus ke channelnya ataupun berikan komentar ya di sana, dan juga pendapat-pendapat yang positif kalian komen dengan kita ya. Gitu guys. Jadi mari kita dengerin dalam 3, 2, 1 and go. Kita tahu bahawa Indonesia ni dia merdeka bulan yang sama dengan kita, iaitu bulan Ogos. Tepatnya 17 Ogos 1945, Indonesia merdeka selepas Perang Dunia Kedua. Tapi menurut penjajah mereka iaitu Belanda, Indonesia ni merdeka pada 27 Disember 1949. Loh, kok bisa? Nah, so cerita dia macam ni. Selepas Perang Dunia Kedua, masa tu kan Jepun kalah, kena jatuhkan bom atom. So 14 Ogos ni Jepun dah mula undur, dia dah tinggalkan Indonesia sikit-sikit. Golongan muda, dia nakkan Sukarno ni cepat-cepatlah kita merdeka ni sebelum datang kuasa asing lagi. So Sukarno ni macam okeylah, dia beralah dengan golongan muda, dia isytiharkan kemerdekaan dalam masa yang sangat ringkas, sangat cepat, tak sampai 2 hari perbincangan. So 17 Ogos 1945 Indonesia merdeka. Kemudian datanglah balik Belanda dan British. For your information, British pernah jajah Indonesia. So datang British dengan Belanda ni ke Indonesia, dia cuba ambil balik apa yang Jepun tinggalkan sebagai pasukan yang kalah dalam Perang Dunia. Dan Belanda menganggap ini adalah negara jajahan aku yang dulu. So dia cuba ambil balik, tapi masa tu Indonesia kan dah merdeka. So Belanda ni cubalah melancarkan jam serangan. British pun sama, ikut serta juga. Pada masa tersebut, timbalan Gubernur Jeneral Hindia Belanda yang bernama Hubertus Johannes van Mook, dia telah cadangkan kalau Indonesia ini akan menjadi sebuah negara persekutuan. Tapi dia tengok Indonesia ni dia dah merdeka, dia memilih republik. So langkah pertama Van Mook ini, dia mengadakan satu pertemuan dengan orang-orang besar dari Pulau Sulawesi dan juga orang-orang dari Nusa Tenggara, termasuklah dari Bali, dari Lombok dan Pulau Berdekatan, dan juga dari Pulau-Pulau Maluku yang dikenali sebagai Indonesia Timur atau Timur Jauh pada masa tersebut. Satu pertemuan ini telah menghasilkan satu konferensi Malino pada 15 hingga 25 Julai 1946. Dan konferensi Malino yang diadakan di Sulawesi Selatan ini disambung dengan konferensi Pulau Pangkal Pinang di Pulau Bangka, dan juga diakhiri dengan konferensi Denpasar di Pulau Bali, sehingga mencetuskan satu negara Indonesia Timur. So ada negara di dalam negara, di mana pada masa tersebut negara Indonesia Timur ini dipimpin oleh seorang presiden bernama Cokorda Gede Raka Sukawati.
dan juga ketua pentadbirannya iaitu seorang Perdana Menteri yang bernama Najamuddin Daeng Malawa. Dan negara ini telah beribu kotakan di Makassar. Pada masa yang bersamaan, sewaktu negara Indonesia Timur ini terbentuk, Belanda dan Indonesia ni dia macam konfront satu sama lain. Dia kata, mana satu kawasan Indonesia ni? So, melalui satu perjanjian Linggarjati yang ditandatangani oleh Belanda dan Indonesia pada 25 Mac 1947, Belanda mengakui bahawa Indonesia yang merdeka itu terdiri daripada Pulau Sumatera, Jawa dan Madura sahaja. Dan Belanda akan meninggalkan Indonesia selewat-lewatnya 1 Januari 1949 dan juga Indonesia harus bersetuju membentuk Republik Indonesia Syarikat dan membentuk satu Commonwealth, satu kerjasama di antara Indonesia dengan Belanda tersebut, mengakui Queen of Wilhelmina sebagai ketua negara. Van Mook dia kembali berkempen untuk cuba menubuhkan negara-negara persekutuan ini, di mana selepas perjanjian Linggarjati, negara yang terbentuk seperti negara Pasundan yang sekarang menjadi Jawa Barat, Sumatera Selatan, Sumatera Timur dan juga negara bahagian Madura. Dan semua ini kemudian telah dipertikaikan oleh Indonesia sebab Van Mook seolah-olah telah melanggar perjanjian Linggarjati tersebut, dan kemudian tercetuslah satu perjanjian yang kedua dinamakan perjanjian Renville, telah ditandatangani di dalam satu kapal perang milik Amerika Syarikat yang berlabuh di Jakarta pada 17 Januari 1948, di mana poin dalam perjanjian Renville ini salah satunya adalah sekarang Belanda mengakui kekuasaan Indonesia adalah Sumatera, Jawa bahagian tengah dan Yogyakarta. Ini mengakibatkan kekuasaan Indonesia menjadi semakin sedikit. Van Mook kembali cuba memperdayakan negara-negara bahagian yang dia dah bentuk itu untuk membentuk satu majlis permesyuaratan negara-negara persekutuan atau dikenali sebagai BFO. BFO ini yang diketuai oleh Sultan Hamid II daripada Pontianak, Kalimantan. Dia cuba berunding dengan Presiden Sukarno untuk bersama-sama dengan Belanda menandatangani perjanjian baru, perjanjian yang terakhir dikenali sebagai Konferensi Meja Bundar, di mana Republik Indonesia Syarikat akan dibentuk berdasarkan negara Indonesia dan negara-negara bahagian yang lain. Dalam perjanjian tersebut, Belanda dia mengakui Republik Indonesia Syarikat terdiri daripada 7 negara bahagian, iaitu negara Indonesia, Indonesia Timur, Pasundan, Jawa Tengah, Yogyakarta, Sumatera Timur dan Sumatera Selatan. Kemudian ada lagi beberapa daerah otonom yang lain, dan juga ada wilayah persekutuan Jakarta. Sejak 27 Disember 1949, Indonesia dikenali sebagai satu Republik Indonesia Syarikat yang berbentuk persekutuan dengan ada 7 presiden yang berbeza di setiap negara tersebut, dengan adanya Perdana Menteri, dan Sukarno menjadi the great leader bagi Republik Indonesia Syarikat tersebut sebagai presidennya. Atas kesedaran orang-orang Indonesia pada masa tersebut untuk tak nak lagi berada di bawah naungan Belanda, maka lambat laun negara-negara bahagian ini akhirnya bersatu dengan negara Republik Indonesia tersebut yang semasa pengisytiharan kemerdekaan itu. Pada kemerdekaan yang kelima pada tahun 1950, Republik Indonesia Syarikat ditukar nama menjadi Negara Kesatuan Republik Indonesia yang kita kenal seperti sekarang. Jadi kalau kita tengok sejarah bagaimana pembentukan negara persekutuan oleh Belanda dengan bagaimana negara persekutuan dengan negara kita, terdapat beza yang mana ini mungkin menjadi faktor kenapa Sukarno dia tak suka dengan pembentukan negara Malaysia, kerana menganggap negara Malaysia ini adalah satu negara boneka, negara yang berada di bawah naungan British. Betul. Wah guys, ini satu orang kata ilmu yang bagus juga untuk kita hadapi, terutamanya bagaimana kemerdekaan berlaku terhadap Indonesia dan juga kemerdekaan yang berlaku terhadap Malaysia. So kita tahu Malaysia ini di bawah naungan Commonwealth, manakala Indonesia daripada dicadangkan untuk masuk ke negara Commonwealth, tetapi mereka tidak bersetuju daripada masuk.
Good job. Iya. Wah. Iya, tapi sebenarnya ini sangat bagus ya buat pengetahuan kita juga ya. Kalau ada koreksi ataupun apa-apa, kalian bisa berikan pendapat di bawah ya. Seperti biasa guys ya. Karena tapi sebenarnya aku baru tahu setiap yang kita panggil hari ini, setiap daerah seperti Riau apa semua itu ada presidennya dahulu ya. Dikira Dan sebagai juga apa? Negara. The Great President. Ya, dikira sebagai satu negara guys. Itu besar sekali. Karena itu kita tahu Indonesia ini sangat besar guys. Iya betul. Gitu ya guys ya. Sangat luar biasa sebenarnya ya. Jadi guys, gimana guys? Kalau ada beberapa apa-apa pendapat sila komentar di bawah ya. Ya, kalau ada beberapa kesalahpahaman fakta juga bisa betulkan juga ya apa yang kita katakan ini. Kalau ada tersilap langkah, tersilap bahasa itu kita minta maaf juga. Ya. Ini sangat luar biasa ya guys ya. Karena bagi aku Indonesia itu sangat besar ya. Banyak pulaunya, banyak etnik, suku, ya, budaya ya, tapi mereka berjaya menjadikan satu yaitu bangsa Indonesia. Wah, luar biasa sekali guys ya. Betul. Dan juga bahasanya itu banyak, tetapi bahasa yang dipakai adalah bahasa Indonesia. Wah, itu respect banget guys ya. Respect sekali guys, respect benar ya. Karena itu mereka ada NKRI, harga mati bilangnya. Karena mereka punya perjuangan, nasionalisme mereka itu sangat tinggi. Karena perjuangan mereka itu bukan yang main-main ya Pak Cik ya. Ya, dan juga Pancasila yang dijaga sampai mati juga guys. Iya benar, sangat luar biasa guys. Jadi kalau kalian ada apa-apa sila berikan di ruang komentar. Mungkin itu saja untuk kali ini ya Pak Cik ya. Yes, itu sebenarnya kami berdua. Sekian kalian ada lagi sebarang video untuk direaksi, just komen dan berserta dengan link, dan insyaallah kami akan coba yang terbaik untuk menselesaikan video-video Anda. Ya mungkin itu saja untuk kali ini. See you for the next video. Assalamualaikum, bye.